Agia sokaha, Agiaona Goalpara gari re·baaha, da·o Agiaoni Rajabarachina. Ianoni gari change ka·na taignok. Ia bus nakatenga, bus nakatenga, bachi re·enga, sekuna. Agiaoni Rajabalaona re·enga, seat man·janiba inggin kosako gadotaenga. Mande bang·a. Maiba ong·ode anga seat man·genchim gari sega ong·ode angara sengna arata roade garirangko pangnan sengna arata. Re·gemana sengjajok, gipin gariko nirmi ianon gari re·engaha. Gipin gariko senggenchim ong·ode passenger gapakosa ra·gen ro node ru·utaigen, uni gimin re·engjok nike. Mandegipa. Phulbari soka, Phulbari nokaka, misti, Da·o 4:50 ong·aha, anga 4:50-o garioni ong·kataha. Rajabala sokaha, Rajabala bajarode anga ong·katja. Ia chingchina re·ekgipa dolongo anga ong·kataha, dekemin da·o ja·achi re·baenga. Ja·achi re·baenga. Knalonide mi ratgnok. Ianode dakpile mi ge·a bang·a, iao ratokengaha. Sokbaengjok anga. Gari re·gipa ramako re·bajachim ro angara. Gari re·gipa ramako re·baja ia gita re·baa dakachim. Ramarangkon batesa chel·bate nikenga angade. Ramarangkon chel·batesa nika. Kenba kenang pilba. Skang ia ramakon re·achim ro. Tade re·rongjaemana dingtang nikjokai. Aiao, ia bag-ba jria. Bag-ba jria, ja·achi re·ode. Basongon sokgnok naengahade. Seat man·ja, seat-ara so·opgipa ong·ja angni asong ba·gipara engine kosako tarigipa, uano asonga sokkrip. Uano asong bajok dakpile mande bang·a. Ki·sang sa·dikgaha. Sokbaengjok. Knalo angni mi ratako mesokatainaha. Bye bye. Nidakanibo Rajabala. Sokbaengjok. Chingni adini nokona sokbaengaha.